Malikat ya oras at sika tayo namin, pinabilimira na tateng, agagi, tan kakaro, yaon didengel, tan manbabantay lalamot at sayan oras. Pisalamatan mi, so impidagop yo, tan iba nyo kami lalamot, ya panaralan tayo, tan kutkutin tayo lamot, so aragdalom ya kabaliksan, na say libro, na say gawa. Siya si Pastor Rosler Zamora, tan kaiba tayo lamot natan, si Pastor Felipe Manlungat Jr. Pastor, Hello, Pastor. kumusta kayo, Pastor? Maayos na Pastor, pananga si Diyos. Tan may salamat kami, tawarja kilalamat, yung dengel. Lalo tayon aralan na mas maawang ni, susaray bangabangat na Diyos at libro nagawa. On Pastor, wadya tilad kumapat ya leksyon at say kumatlong trimestre tan say titulo na say pinanaaralan tayo sa kisimba Pastor at saray imuna ya pangpangulo na sa iglesia. Nanengnengan tayo so say taluran kapitulo na gawa Pastor, jad gawa 6, 7 tan 8 ay so say sentro na say panaral tayo. Nanengnengan tayo no panon ya pinili so saramay pitura ya diakono. Nanengneng tayo jad sa picture ng Esteban, no antura may kakalar ng Esteban, tan say panagsakripisyo to. Tan nalinggis timot na ani so samay in pakakumberte ng Saulo o tawagan tayo ng Pablo. Oh, Antes tayo no nalarumod sa panag-aral pastorat, mampikasi tayo. ang pikasi tayo. Sang katagan min Diyos, warja lalamat ya nasinggar kami trono y grasya yo. Lapod aral mi lalamat sa libro nagawa. Yan ipaakarad sa unaan niya pangpangulo sa iglesia. Amtami o Diyos, ya walay importanteng bangatla, ya labayon na aralan mi. Sayan pang kanaunawa. Katun karon mi ama, ya lukasan nyo kumon sa puso tan nunot mi. Sa masantong espiritu kumon so mansalitad kapiglian mi tapinuntan o Diyos na asol min amin. So saray mensahe, ya labayon nakabatan min sayan pang kanaunawa. Sayan sa kureon min ngaran ng Jesus. Amen. Amen. Pastor, sa ipapatlop ya teksto at sayan oras at narubo gadad versikulo 6 tan kapitulo 6 versikulo 7 on. na say gawa. Tanbasan tayo Pastor. Okay, so ulatila agagi sa kapitulo 6 na sayan libro sa kwantod versikulo 7 kunya ay at manbalag sa salita na Dios at say bilang na saray binangatan ya dumarengel at dakrakal at tuloy at Jerusalem at balag ya ulo na saray sacerdotes so timulok at pananisya. Ngayon, Pastor, aga na pukpukan so say ikakalar sa salita ni Dios. At kantot binmalag sa igabay ito ibaga Pastor at ni bawagad ng durungan pason o naawang so say lawak na scope to Pastor awa tanatan kanto dakarakal at saramay totoo at Jerusalem so nakukumberte. Kung tantumat Pastor, anggan aramay pangpangulo na saray pari at anisyalara natan. Panisyan dala Hesus Kristo tanda kala kumberte. So balibalin na rin Pastor. Yung ganor sari pang pangulot, manisya lara natan. Manisyalara natan. Pastor, nung tayo so say gawa sa isang gadotso, medyo mairap mo't sumankara. Lapod, wala so say duaran klase na say totoo, ya kakalaranda. Generally, Pastor, do amayamay nira so saramay pananisya na saray arum, generally, walay duara at saray maninisya. Sa unahan, Pastor, at aray Hebreis. Anturaya Hebreis, Pastor? Ay Hebreis, Pastor, araya may say Hudyo raya say salita da at Aramaic. Awa, si katutan so sing native language da. At strictly ya kiyat sing very strict ira, masyado ran stricto ya tutumbukan da letra por letra so gangan. Awa? At pati ramay temple services da talagang babantayan dan maong tan masyado ran kina good works. May sing mamalo yung salvation by works pa, Pastor. Pastor, nanangan tayo sa pananulog darayat sobra. Arayaman Pastor no Sabado kwanda lapod agdagabay no Sabat awa. Para si kara may manakar ka na masulo ka 20 metros at kasalanan la. Si kararaya may nang pairap na sa may mainawa ko mo niya Sabat. Pastor, amang kumon may no Sabado at no mga lakay may panyo mo.
Diyan bulsam, kasalanan lamang, kaya may panyo, ikakarga da dyan, Oo. pastor, hatan naman po na sira, agkasalanan, tawad dyan labatay. No, asa lang kay agaw na Biyernes at tapaw na mangga, di man kalang gad. Aman so Kay galaw boss, da, pastor, ha? Aman so igagalaw da. Sa rayan, lalo, uman, sa labay ito ibaga. stricto rayan talaga, pastor. Natan, araya so sakit sa kakaralan, natan, sa pakanunod da, sa tuo at nilaban, lapod panagtumbok to. On, jad gawa. Jad gawa. Kanya no, maggagawa ko nung tutulog ka, gangan, si kaso talaga nawalaan na bilayan di ang na ani. Ang walad, pastor, ay aso sa kayad saray undadangal. Natan, medyo dumay pagkadil darayad saray bangat na sarayan disipulo lapod si karanatan sa kilalaban aluan sa may itutumbok no agingan jad kindi Hesukristo. On. Kaya sumlang so say kanunutan da na saraya. Sa kini pastor, aaralan tayo, ayay Hebraist ya aaralan tayo at masyado ran makinad gangan. Ag tayo napapansin pastor, jad church tayo unya mo lamang. Wala ni istorya ba, ja abayaglan sa badista na aki worship agad si kato. Nan ibaga kad si kato yang gapoy nayari tayon gawon, iyapag o tapyano nilaban tayo. Abayag man nayan panahon niya, hindi. Nan ibaga kay agtayo nilaban na sa gangan. Kung si kato, antoy silbi sirin yami pupulong tayo. Antoy kakanan sirin yaman tatay sayo, nagtayo lamang nilaban. Tanggan mo na yan, pastor, sa miyembro tayo, wala naman niya kanunutan. Awaya, manggagawa tayo maong tutumbukon tayo sa Diyos, talabay tayo nilaban. At aman so dapat tayon i-correct. Iduga. Lapod nilaban tila ng Kristo, kan inanaro tayo Kristo, bunga na inkilaban tayo, kanyan si katayo natin so tutumbok. Sa isa kayo sari totoo, ya dumurungalan si Karapastor, aramay, no tawagan dat, Hellenist. Aba? Anturaya, pastor, so Hellenist. Aray Hellenist, pastor, unong say aaralan tayo. Sa araya mo, naniman at aramay so salita da, araya mo aramay Greek. So salita da, pastor, yumot lamang ira, pero kinirad Griego. Natan, arayan totoo, sing ano, inakalda, binagot da so sarili da, at sa may Jewish tradition niya tatawagan, may akasanayan dala, gagawin. Say pakatalos da, sa may inpatay ng Kristo, sing ano, mamamalilan temple order, yakon daw, pastor. Sing ano, dapat la siguro gawin, or antoy labaydan ibagasaya, ni pakarad saya itatawagan dan indetached da so sa may sarili da tradition. Ang turayon tradition kasi, pastor. So labay ito ibaga. Pastor, nanan tayo, arayay Hellenist. Pastor, ya talaga, duga may imbagayo. Saraya may nabutan la na sa may Hellenist, aray Griego, pastor, nanan sa kopirawa, na naging universal la, so sa may kanang Hellenistic period, kwanda, araya la may man sasalita na sa Griego. Tandatan, pastor, aglara mo at singa inakaldala si kay say pananisya do so sa may itutumbok ni sa may ganggan. Singa a modernize lara, pastor, ya alwalan sa may itutumbok ud ganggan so say mangilaban. Kanya natan duara so sarayon dedengal kanya dapat ibalan so say mensahe pedjed untan aga makapansakit balet ibabawag so sa may katuan. Sa labay mo ibaga, pastor Ross, nan sayan panahon di taaral tayo panahon ng Stephen awa. Ayas to duaran klase na to audience dahil sayan panahon la. Amay sakay agni manisya Kristo, amay sakay manisya la. Manisya. Okay. Kanya duara so say pabis ganda kasi amay-amay mo, pastor nan si Kristo ni pasakad cross, pastor. Pentecostal man amay-amay so totoo ya taga aron may pasan. Kaya nang pimapawil irad saray dalinda. Kimalat laya. Lalo na abilay lamang si Kristo, kimalat man niya talaga ta. Nanandat, di bay mulunga, nanipasagad ko. Sa nalan, agdaan talay ko laan to. Kimalalaman, amay-amay maglay manisad kindi Kristo. Natan, harvest time la. Akinay, lapod, arayan, makanantala, no, naringalan dani, plus iran, na converter. Na pastor, nampilira na sa pituran diakono, awa? May word ya diakono, nalapod ya diakonia, ya sa gabay ito yung servant or managlingkor. Pastor, wala susay duara ya klase ya ministeryo ya gagawad da. Anto ya, pastor, basan tayo sa 6 versikulo 2 nagawa. Okay. Sa ikwanto dya agagi, at saray 12 tinipunda so muyong na saray binangatan. At inkwanda, ag manapag apaulyan mi so salita na Diyos, pian manlingkor kami, dulang. Pastor, sa kaya ministry ya gagawin dat panaglingkurad dulang. Tumay dulang, lamisaan. Manlilingkurad lamisaan.
O pastor, ang tigabay ito ibagay manlingkurad Aliwan, puro panangantan, pastor, Kaya, puro sing ministry na panangan, hindi, libantan. Nanan tayo pastor, may word ya dulang. Ondo gamay babagay pastor, sa ministry aliwalabat ya jad labisaan, no ag-ingad at syempre panangibawag. Pero ag tayo kumulilingwanan nya wala mo sa may ministry at pananganan. Kaya pastor, nanan tayo sa small group tayo natin at maniibaran mangan. Yeah? Parte na sa may program naman. Parte na sa may program. Nanan tayo pastor, sa kwanto may sa kaya antis mon iba nga so 666 panangnangan mo ni Ray 555 sardines ko ato pastor akin oy lokod ba antis mo ya diwi toy bilayda antis mo ya ipakaba si Kristo ya maniwit na sa bilayda tan mampasimbalo diwit mo may puso da ya concern ka no anto susara may kailangan da kaya arayan jako no wala ray managpakan kaya sa ray jako no tayo kumon lupat lak na ray jako ni sa tayo pastor ag dalilingwanan niya aray bisita at pagkaanan nira si kara sumanag-lingkor. Tan aya at parte na sa may ministry at imunaya iglesia. Katun ugali tayo, Pastor Ross, no wala rin fellowship tayo, dyan church, san walay patlak yung tatawagan, lanang dan i-encourage so balang sa kay, panoon na patlak, siguro dubliin mo may balo nun, mutapin para sa may bisita mo siya si masabi. Dugatan, Pastor. Tano panaon niya patlak, dapat mila tayo patlak, Pastor. Akinoy, lapod patlak is part of fellowship. The food fellowship. Dugata. Kaiba nila sa panag-worship tayo man, Pastor. Amay anggan may panag-istoryahan tayo di man, amay pagkukumustaan tayo di man, amay angawit kay balon niya impataway mo sa may anggapoy balon to. Agmuan taya, duay agaw laman ayan aga-aga pangan so sa may bisita. Walay sakay agaw laman ayan agnihangan at alagaran to'y patlak. Sama at mamaliw tayo ya bendisyon. Tuatan, Pastor. Anto pastor sa may kumadwa ya klase na say panagministro da. Diyan versikulo 4. Diyan 4 sa ikwanto. Balat man siya kami pikakasi tanjaed panangipulong na salita. Duara pastor kang kuna nila unaan jad lamisaan na jad panangipulong na salita. Okay, so saya may nunon naman na daily fellowship, natanat ang may daily teaching, may ibabawag da, isi-share dala, iaapagdala, so say nanaaral da masantong Biblia. Sa rayat gagawin na sa apostoles ng sama. Pastor, so ulitan ko duara, may panagministro dulang, kaya gabay tayo iba, may physical needs, kumadwa, may spiritual needs. Tanaga na balang ko mong saya. Pastor, aya so sa may klase na ministro sa may impampili na sa may pitura. Ya aray diakono pastor. Natan, no basa tayo bersikulo 7, kapitulo 7 bersikulo 54 tan 55 walay agawad ja pastor. Sara may apili ya pitura, walay sa kaya manangalan niya Esteban. Ante agawad Esteban pastor. Okay, jad kapitulo 7 bersikulo 54 hanggang 55 sa ikonto jay. At nadngelda so sarayan bengatla napnura na sanok ed kapuso anda ed mangayet susaray ngipenda ya unsum pa ed sikato balet anapno na Espiritu Santo tinmangay amaligan ed tawon ed aneng to so gloria na Dios tan si Jesus amanalagay ed kawanan na Dios. Pastor, aya si Esteban, pastor, kasampalan ton inkalar susay Kristo ya imulid bilay. Bagala mo pastor, sarami totoo ng sama, wala rin agamani siya. Say kumada pastor, aramay agdapani siya, susay panangilaban ng Kristo, say panangilaban-laban at amay panagunurod gangan. Kaya dakil so amas nukod si kato. Tanatang pastor, nang si kato, sunaro lang daya, mangibabawag na uman, gabay daya babawi yan to, balat agto gabay. Kaya ito ginawa si kato pastor, dalapod, impan, say kwanto, mangayo, sungipunte. Lapod pasnok da, yakin uman, so ibabaga to, tagto gabay baloan. Kaya si katuso tupak ang daanggad. Tinupak daanggad ang patay. Actually, sa tanso sa kaya ang bulat niya parusa na saray totoo ng sama na saray kabusoldan unya. So, ibabangat to. Katon, unungan sa binasa tayo, pinatida si Stephen, at panamaglin na pananupak. At anong nang to, susayan binasa tayo ya, imbis siya umbalos, imbis siya umbawi, timangayad tawon at anong nang to, so gloria na Diyos. Ano pastor? Agay santing, nanantis dan pato yun, agapinol yan ay Diyos. Ang ganon inya, buloy ya Diyos ya katawan, niya si katuso tupag na nagadong patoy,
aga pinulya day Diyos ta, wala susamay spirit, siguro pastor, wala spiritual ya anesthesia. Yan turog dan siya, katotohanan, anong nang to, may Kristo, akaalagay, at kawanan na sa Diyos Ama. Ang paano alik na tunin kin Pastor Rosler, sing marakop ya pangkanaunawa may agawad si kato, ta anang nang to sa Diyos eh. Ya limu ka sa tawa, nang to sa Diyos ya, warman kawanan na Ama. Kanyan, at tatang nagagimira, nandang tayo sa yan, panag-aral. Ya, no say Diyos, at iabulo yan to tayo, na kalay bilay, unatap so say bulay, lapod say kimo ito, ag kayo mapagat ha. Sa may irap, ang tayo nalik na. Nag-ingan naligliwan, tiniya, ito sa sayan bilay, sa Diyos siya katawan, Pastor. Pastor Ros, jad Biblia, amin pigalan nanang tayo ya, no say anak na Diyos at undadala na irap, ag tulilingwanan, ag tatay nanan. Kasi nga sa may bilay ng Daniel, ng sari kakaaro to, umamot lamang so ginawa to kinang Stephen, yan ang undadalan ladsama niya, singa malip, ang bilungat ya pasan na bilay to, sa Diyos warman, lawas ya kay iba to. Mangipanengneng, ya agto iibanan sa pananisya tanong diretso labat. Antay Pastor, limiwaway may lupa to tan. Lapod sa manaing kagawa, dakelso akumberte. Dakelso akumberte sa manaing kagawa. Pastor, naunan nga tayo, amay-amay so akadngel, ya si Esteban, ya limiwaway lupa to, naginatay. Anto so sakay saray, bali-bali nagawa mo din saya. Walay sa kaya to, ya sa ngaran to Saul. Oh. Awa? Amay Saul, sa ngaran to ya basan tayo Pastor versikulo 1 na kapitulo 8. Okay. At unyay so kanto, at si Saulo aki nunungan to so impatay ng Stephen. Awa, anang nang to. Awa? At sa kanto, at ja at sama niya agawa so balag pamasagsagang at iglesia ya wala at Jerusalem. At nibuyak iraya amin at saray dalin na Judea tan Samaria likod so saray apostoles. Pastor, atan so introduction kindi sa ulo. Noon tayo, dyan tumukiran panaral, nang tayo nung paano niya kumberte. Pero saya, anong nang tilantampol, yasi katumanayat sa kayad saray aki imaton, ed pananupak, kindi Esteban. At saman Pastor Ross, siguro ang gano kabat tayo sa background ng Saulo, kabat tayo ya si katuso talagang member na Sanhedrin, diba? Sa kayad saray mga ibabaki na nape-persecute. Pero nananang nang to siguro si Stephen niya papaira punta, babasyon dat. Pero ang banan so pananisya to, manisya Pastor Ross yak yan, walay timubun to bini di man nagpuso to. Oh. Tano, Pastor, sa kay niya punto ya gabay ko nanang tayo dyan, say kwantuntan, ed saman niya oras, wala so samay order, ya dakil so say Kristiyano na pakasagsagang, Pastor, awa, balit nan apasagsagang ira, lalo ran din bakal. Antayo, nanang tayo di story, Pastor. Ayama so sa ed na amay 70 weeks, Pastor, ya prophecy, di ba? Amay amay dyan 34 AD, amay stoning of Stephen. Nanang tayo, dyan ang 10 saman, tanjamut, ed sama impakapat, tupak ng Esteban, dyan ang umpisa. So sama, dyan ang 10 may 70 weeks prophecy, yan yung iner, say Kristiyano, ya pananisya, say pananisya kindi Kristo, at nibawag kanyan, agtayo niburin talaga, Pastor. Ya, sama niya pang kanaunawa, ya ing katupak to, amay-amay so apasagsaga nga tampol. So namaliw ya kay Pastor Ross, kasi kung namaliw ya bini. So sa may sakripisyo ng Stephen, tapi ano dakil. So manisya. Amay dala na ni Esteban. Sing ano bini. Na mahali kasi nga bini. Yung tubunaan ni dakil so na kumberte. Si para so say akumberte Pastor, sama na yung kagawa. Diyan versikulo 24 tan 25, sayan kapitulo na 8. So kwantod 24, at nan inmabat si Simon, kwanto, pikasi yuak, pasirin, ed katawan. Pian ang gapukumon, susaray, bengatlan sinalita, o sinalita yo, so napasabik. Sikarasirin, kayariran, tinasian, tan inpulong susalita na katawan, pinmawil ira ed Jerusalem, at impulong das ebanghelyo ed dakkel, apulok na saray, taga Samaria. Pastor, udsatan na bangta, lag ng agawa sa satan, ya walay inatoy, walay di mahanag laluran si mubag. Kanya limarad sa Maria. Datan dimad sa Maria, Pastor, di man iran ang kalar. Pero tayo, Pastor, mas mainumay di man lad sa Maria, akin eh. Di ba taga di man may Samaritana? On. Yan, nananang kayo, Pastor, si Jesus mismo, so
nan kalar di man. Kalar di man. Kanyan, sa ground preparation to ya, malapo nagkindi Jesus, nagkindi Maria Magdalena, pastor, od Samaritana. Pero si marakot ka point di man, pastoros, kin eh. Nan agawa man kinan Stephen, aray disipulos, aray mananumbuk, aray apostolis, ag ira atak takot, lalo ran si mubag. Pastor, Maway iran talaga. anong nang da kasi? Ya, ng mga kansyon si Esteban at mga ay nun tutupan at mga kansyon niyan, agalabat alumay sulo pa to, tan lalo na inspire ra saman pastor. Kanyan itulog na pati bilay da tapi anja doon ta nakapang kalarera. Pastor, Anthony Susaray akalaran da sayan panaon. Jad 37 tan 38 sa ikonto Jad sayan kapitulo mo lamang. Wala ni mas dakol ni Pastor Rose sa ikonto Jad at inkwan ng Pilipi no sisyaan mo at masimuon a pusom nayarian mo at imabat nankwan sisiyaan ko as si Jesucristo si katuso anak na Diyos. Jad 38 sa ikonto at inggan ganto patundaan da so luganan at linmasor ira adwa at danom si Pilipi tan sa Yunoko at si katuso bininyagan to. Pastor, aya sa istorya na sa may Yunoko. May Yunoko pastor ya taga Ethiopia. On. Aya may Yunoko kundi bating kundi Tagalog. Araya may manlilingkurod sa prinsesa pastor, Reyna. No, manaalagad sigara. Manaalaga. Kaya sa ibabagadat araya kapun iraya pastor. Pero atagay susay kinda tungkulin da. Posisyon da lipunan. Natan pastor nun ababasan to natalusan. Mababasan mo ko to sa aming istorya. Kaya nun tayo impaliwawan ng Pilipiad si kato. At anong nang to susamay anto. Pilipi, dayarin di man nilala sa sayang pastor. Nayari pastor Rason. Anto yung agawa pastor? Nan asayan to at mambabasa, bukbukor to mambabasa. Ag tayo antan akin siguro na impluwensyal na arom at babasan to ken. Si Pilipit lima. Baki na espiritu yalaan to tapyano natalusan to susaman. Tatagabi mayag pastor Ros. Awa ad sama niya bagta. Antoy kwanto may uno ko anto ni siren sukulang. Kwanto at warja tala wartan so danom. Okay, nagtaon-taon ta binyagan mo kwanto. Nung nang tadya pastoro sa may babagat tutumbukan tayo aral tayo ay. At panamagli na saray sakripisyon balag na saray disipulos apostoles ya gira atakot. Talagang namaliw ya bini so sara may sakripisyo da. Ya no iner namaliw ya mabiskeg, maksil, maplus ya nibawag sukatuan. Tuatan pastor. Kanyan no saray totoo at balad so pananisyo da tanambutan so sa pananisyo da sa Kristo. San ag ira untakot. Dakkel so natalitalidan mirakulo ya kaibay Kristo. Ya kaiba so say masantong espiritu. Tan agabalot na tawaran so sayad. Aya so sa may mangiter na malakap ya liknaan kay John ituloy so say kimoy na sa Dios sa katawan. Pastor, nangnan tayo wala ri pangpangulo ya pinipilid saya. Natan noong pa will tayo kapitulo 6. Wala so sa may criteria, may pamantayan. No paano niya mamili na sara may pangpangulo na sa iglesia ora may diakono. Anto pastor so sara may pamantayan niya ginagamit lang sama na may sukatan. Kaya dyan unta na makapasara ya nayari ran magmaliw ya pangulo. Okay, jad kapitulo 6, pawil tayo kapitulo 6, Pastor Ross. Jad 3, sa ikwanto, ana po nyo sirin, agagi, jad si kayo, so pituran lalaki, maong so dengelda, napno na espiritu, tan kakabatan, asikara so agaton tayo, sayan gawa. Pastor, sa una niya yung bagaton at maong so dengelda. Amay moral integrity da. Sa gabay ito ibaga pastor, may reputasyon da at aga natawalan. Importante itan pastor, may ngaran, may integrity ta. Nagtayutan na bantayan agagi. Ya say ngaran tayo, ngaran na pamilya tayo, na iglesia tayo at naprotektan tayo kumun na dito ko man niya dingot. Ug ingon man siya kumun niya malinis, Tanuhan siya deraltan pastor Ross, ang gano personal mon bilay. Nadaral. So, kimay na ebanghelyo. Tuatan, pastor. Yan, importante dyan pa nagpili na sarili leader tayo. Nangnangan tayo may morally upright. Wala integridad do. Sa kayso asawa, agaman susugal,
talaga alwala ba't yan na inayad kapilya ta, mayamay mo sulad na inayad kapilya, balat sana na siya sa susay pra-practice nanda. Kaya sa ikwanto dya ay, ibra-practice to, susamay marakep, ya moralidad o may dugay ya gagawaan, kasi kato'y gawin to. Ag mambibisyo, no ag-ingan si kato sunapnuhan na to. Sa ikwanto dya, spiritual integrity. Actually, Pastor Roskin, ang paano na misinterpret tayo sa sa church tayo at agmot manaanap na sa may perfecton man lingkor. Amin mo't ng kasalanan. Pero sa bibit lang to dyan kasi ay aramay morally dapat integrity tayo ya to. May sa moralidad tayo Piyaan. na penpiyaan. Pastor, sa ikimay na sa Dios, lalo lad sa iglesia, may panangi pangulo aluan galaw-galaw. Kaya uman so say panagpili, Pastor, ag tayo ko mon isisingan-singan. Aliwala ba ya basta-basta. Ya the English aliwan just kwanda. Pastor, amay kian ko mun wala ko mun so say alarm ya may no, tawag ng Tagalog panhuhugutan kwanto na say moralidad. Ya aliwala ba't ya nagsinagsi so say panagbilay to no ag-ingan, Pastor, at talagan akadikit at kinin Kristo penjad untan at iwasan to ipulisan to'y pangkasalananan. Importante ito niya maong Pastor Ross akin ag tayo neighbori, once na lingkor tayo Diyos at mamaliw tayo leaders sa church. At agay importante, sa ngaran tayo talagan na panmatalkan. Yan, sa ngaran tayo talagan, kumbaga, huwaran ng Tagalog. At naalagan tayo, Pastor, unong sa gawa tayo. Napag libanad sa ibabaga tayo, may gagawin tayo. Kung madwa, Pastor, dapat kwanto wala spiritual integrity. Antay ka ba ito ibagaya, Pastor? Sa spiritual integrity, Pastor Ross, at Kian, dapat napno tayo na sa Masantong Espiritu. Ang tayong balot mamaliw at tagi sa spiritualidad tayo, hanggang po sa Masantong Espiritu si katayo. Dapat mambibili sa Espiritu si katayo. Yan ang nangyayari si katayo sa bunga na sa Espiritu. Pansinan tayo, Pastor Ross, sa bunga na Masantong Espiritu, tan sa ugali ng Kristo, pareho lamang. Dapat nanang tanad si katayo. Tapi ni baga, yasayan to at tagi sa spiritualidad to. Tanggap po yung arom yung responsibilidad tayo church, Pastor Ross, no, aliwan sa may pabiskagan tayo to so spiritualidad na saray kapara tayo to. Ayaw may ibabaga tayo sa may bubanag tayo lesson lang, tiya. Agka makapangiter na bangat layang gapod si ka. So, as leader, spiritual leader ka, paano mo patagi yung so spirituality na sa miyembro? No, si ka mismo, very low sa may spiritualidad mo. Katon agali importante ito Pastor Ross. Sa kay ni Jay, Pastor, yan, nananang ko, dogamay ibabagayo. Amay spirituality at singa ka mambibilay. So, alawan singa labat, Pastor, talagang mambilay ka, amin niya, desisyon niya gawin mo, karuan mo masantong Diyos sa ibulong na balang na Espiritu. Mang-crusade at Pastor, alawan basta crusade. Ipikasin talaga, no inerta sa Diyos sumangi itertan. No pinlanom, ginatmam niya talaga. Halimbawa, Pastor, may Sabado, karuan mo sa Diyos sa katawan. Katawan, ito kasi balo ng ko, tapi magmaliwag, diakono na, say dulang. Kano ba sarawa? Katawan, amin yung decision kay ibay Kristo. Aman may heightened spirituality, Pastor, ta kinoy. Ang gapoy gawaan mong balot, no ag mo ibabaga dun sa Diyos siya katawan. Pastor, sa isa kay ni at kwantot, wisdom integrity. Araya may tutuon, matunong, tan practical qualities na Pastor, amay saragday man decision, yaduga, practical irad, amin niya bagay. Saragday untulong, antadan gawon, so sarami practical ya bagay. Ano Pastor, arayan diaconate. Meron man nagaway tent, penjad untan na suportahan day sarili da. Arami aron Pastor talagan dakel so saragdan gawon ya trabaho. Penjad untan antadan no panunto yung tulong gawon. Siguro sa aram dia karpentero, ya saragdan gawon penjad untan anto Pastor. Wala so say ni ambag da metod say sosyudad. Diyan tayo nanang Pastor Ross yakin. Agan na pagya tayo nununutan nakaukulan niya, mamaliw tayo edukado, mamaliw tayo walaan, tapi makapanlingkor tayo Diyos siya katawan. Andi agagi. Ang gano simple lang, so walang tanagbilay tayo, no? Anto'y wartan, yan nayari tayo iter Diyos siya katawan. Iter tayo, tas ikatutan sa anap na Diyos. Amay, kumbaga, antam, isakripisyo, so anon to ka man, so walad sika. Pastor, medyo nauupot lang oras tayo, ganyan ipatuloy tila. Nayarin ba sa inyo, Pastor, so sa Gawa 7:55 tan 56. Okay, 55 ay, si katubalat anap no na Espiritu Santo, tinmangay amaligan at tawon,
at anang nang to so gloria na Dios. Tan si Jesus manalagay at kawanan na Dios. At in kwanto niya nangan ko so katawunan niya alukasan tan say anak na too manalagay at kawanan na say Dios. Atan man pastor, so ibabagay tayo impanupag kag Kin Stephen. Paul tayo kid Stephen. Ed pastor, amay taluran qualities kasi anang kin Stephen pastor. Amay moral integrity, spiritual, amay wisdom. On. Awa, lapod anang si kato, kanyan nan si kato itunupag na pastor, ay sunipa nagad sa ray totoo. On. Ang ganung patay ka laman ay pastor, no leader ka na iglesia at wala so sa spiritual integrity, walay moral integrity, tan walay wisdom, ya walad sika nanang man. Nung pastoros, nung tutupak kanda, ipipikasi ito ni Rami manutupak si kato. On. Mahirap man niya gawin. Imagine mo may papatinda ka na, ang gapunero niya nunutan mo. No, si Jesus laban, so unaan ko na kanang man, nanipasak dad ko si bagaton, perdo na may katawan, tagdan tayo gagawin to. Si Stephen, umamo si bagaton, ipipikasi tura. Pastor, udsayan, lawas, pinanaralan tayo susay, pangpagulo, na say umuna ng iglesia. Aramay diakono ya managserbe. Awa, anto pastor iray ni nanang ya punto ya nayarin period sa ray agagi tayo nung dedengal. Sa isa kay kaagagi mira, kakaaro mira, ya dapat tayon agalingwanan. Amay sikat tayuran leaders na church. Aga na balang at sikat tayo may role tayo. Ya untulong at sa iyaligwas na espiritualidad na saray miyembro tayo. At nagawaya agagi at panamaglaylam lamang na sa may personal ya relationship tayo o relasyon tayo with Diyos sa katawan. On. Pastor, dyan, impaka panaral tayo na sa ramay umunaya pangulo na sa iglesia, anang tayo ya aluan mainumay, maya-maya problema. Bagbalot, lapod si karaso, spiritual ya totoo, lapod inidanira na sa Diyos na tunong. Yan dyan doon na pangunahan na sa iglesia, imaligwas sa iglesia si kara. Antod ka ba yung ibagaya, amin niya kailangan na iglesia ni iter. Awa pastor, amay-amay niya ipon kailangan na amin niya iglesia na sa miyembro. Bangbalot, ang tugabay yung ibagama niya na aga ni iter at aglara umbuna. Pastor, pisalamatan tayo, so saray kaagian tayo, ya udi mengal, tanang bantayan si katayo, sayan in panaral tayo. Kumunta patuloy iraya, undengal, tan patuloy dan subaybayan sa sayang programa tayo. Okay, may salamat kami lalamat agagi at sa panoon nyo. At sa indingal yun, sayan panaral tayo. Manpikasi tayo, pastor. Maaron Diyos, pisalamatan min tuloy, susay panangaro yun si kami, impanungnong yo, no paano niya sarayan, unaan niya pangulo na sa iglesia, nan matalag ira, awalaan ira katawan, na sa kanunutan niya marakep, katunungan, linanyoray marakep ang aranda, agda pinulyan ang katawan, so itutumbok dad si kayo, tan maksil so sa espiritualidad da. Kumunta, aligan mi so sarayan alimbawa, perdonayo kami sa ray kasalanan mi, dyan nga rana ni Jesus. Amen. Balbalag ya salamat pastor, sa impantagop tayo lamot, at panaral na sa iyang kablin salita Diyos. Salamat agagi at sa panoon nyo.